July mas 2022, Hardoi district, Uttar Pradesh-o sidu Bharodot ekko teacher-ore suspend gora oye. Tar sagorittun suspend guri di oye. Tar dussan olode je classroom-ot ektal jak jak satrore je lega sigedon, ek somoy ekko satrore ekka dagi dagai te chair-anot bocche, te mane bangedi baragan ekka mane sibe baji dette, mane massage gora baji dette, mola baji dette. Chair-ot bocche elo teacher bo. Sen honna video gocche, share gora guri gotte gotte, ba, manuchchune dekkon de. Tar dussan emba bora criminal gocche de dokke ekkore. Je satrogunore torture gorer, hosto der, ottachar gorer, exploit gorer, je ekko teacher-e ekko satrore dagi dagai bangedi baragan mola baji der. Ekko mile teacher, mane 45 hoite 50 bojor edokke obo. Ei seni otte otte prosasonore chap didai, pressure didai, te ekkore mane sibere sagorittun suspend guri don. Te mor hodagan otte olode, Bharodo dokke dejot holi jug pocchegi. Jei dejot Guru Thagurore Bhogobanor jaga de oye, sroddha gora oye, eto ojolot raga oye sroddhar jagat. Se jagat ekko Guru Thagure hoto din ret hosto gurinei guri gola pade song, toda pire oi song, bol pore song, tired or song, hoto kisu lega sigede. Se Guru Thagurbo je ekko satrore baragan jodi sulotte oi, ekka jodi tired feel gorette oi, ekka ekka jodi baragano jodi sibe baje di no palle, sale se Guru Thaguror hi ar ekkan iye age. Senotte mui hobar sangotte olode, Guru Thagur ibe bile bana bile te teacher, te bile sagori oi, tar bile beton pai government-ottun. Bana se dristi loi Guru Thagurore sele no obo. Guru Thagur olode ekko Bhogobano dokke. Ecche di ekkena ami somaj hoido hoda hor. Sagori bagori goriye sagori gotton, iye, leader-e leader oyon, hone hi ham gorer. Bek Guru Thaguro jagat. Boholomme jodi odong, lega pora jodi sigi no pedong, ei je dej songsar berana, somajo idu berana, dej songsarot osuge bisuge berana, yo monor hujiye berana, sagori bagori gorana, hoto kisu manye tenga bengalo hara odon. Ini har darai? Guru Thagure gyan sigei don henettei, se darai ekko manuj bajer. Lega pora hom janile, lega pora no janile, osuk bisuk oleyo hoito lega pora no janile. Hobor pone? Gelle barot mo baba sokkuno problem onei oi ekkena hospitalot di padeyong, sokkene hospitalot jeinei je. Ei du iye, Lunglei sidu sokke corona virus-o jamela ole sidu mara jei no pare ar hosto pej. Lunglei hospitalo sidu eye mane test guribatte di padeyong. Doctor-une bile eto hosto padon de manuchunore, baba do te lega pora jane, jiddur obo hiju ole hiju. Te sokkun test guribatte ole mane ibe A bo hom ba sigon, dangorottun dhori sigon, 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 sigon guri debak. Ibe bile A, ibe bile B, ibe C gurinei singiri do sokkun test gora bajodon de. Sei loge bile aro hudukko bejara Changma mile morot lungon doi de bejara bo holommi. Te je manuccho lega jane, durottun degan de ai, ibe bile A, ibe bile B, ekko sokko eni uri uri degebak. Ibe bile C, jibe lega jane, sibe do hode ju. Jibe lega no jane, sibere A degeleyo hobor no pai, te B degeleyo hobor no pai, bejara moha muskil na. Doctor unoro bile mada utte ja ulugobar oye baba nang hine lidi. Ekka hodon bile hi didderi. Haron tare te se okkorbo dege ne no dege, sen hingiri hobor pebe tui. A bo degeleyo no te one A bilineyo hoi no pare, B degeleyo. Hoto moha jamela na lega no sigile ajkal. Hosto do. Sette joto kisu somajo idu ekkan hoda hoi parana, degei parana, ecche joto kisu ami ekkan iye guri. Je do Guru Thaguror onudan. Te bana sagori sen tar profession, ta beton pai, ama pogunore legayo sige poribo. Sen do ekkan bodadi, rudeness, ohongkar manye hoda. Guru Thakur sob somoi Guru Thakur Bhogobano dokke ja. Ekko Guru Thakur te bana beton pai, tar profession, enne noi. Ama posabagunore Guru Thakuror proti sroddha gorana, Guru Thakuror proti nomrota ona, obedient ona, ei jinissen sige poribo amattun. Songsaranot ekko Guru Thagure, hoto gom Guru Thagure, hoto hojpana, hoto moitri dinedi sissore lega sigen, bidde sigedon. Hoto toda porai, hoto gola porai, te takke takke hoto hangel suloi, belek bodot lekke lekke hoto at suloi, hoto kisu. Teyo do ekko manuj na, bejara teacher oleyo. Teyo do je ei je agas batajo bidire age na, family problem, manosik problem, physically osuk bisuk, tiredness, bol purana ham gotte gotte ei jinissan do taro age na hon mattotte sendoi. Te do hono JCB noi je dine rede 5-6 ghonta bile madi thelileyo continuously bol no puribo. Senne do noi do ekko manuj. Te do je ama dokke ekko puran bolana manuj. Hoto hosto jogar bari bari ro dangor dangor guri genei no bujileyo sigunore aro bej iye guri sigei didi. Hoto koruna, hoto hojpene. Hoto aja guri guri A lega baji dedon, B legana sigedon. Hoto iye guri guri, meye gurine guri, ekko guru tagure sattorore nijor puo dokke gurinei lega sige. Te se dhoronor ekko guru tagure, ekko sattorore dagine dagi mada bile ekka ta hotta gorette ekka mola baje dili. Tengani bile ekka bej te takke takke bile sulotte bejara 45 hoite 50 bojor pokta manuj. Tengani bile sulor ekka mola baje dili. Baragan bile ekka mola baje dile, demmebo bile bej sulor ekka saba baje dile oporad hi oyede? Senare oporad dristiye, senare ottachar, senare harassment dristiye ami hitte sebo? Borong do sitti sabore amonor pobore hona dorkar. O gom oyede sit. To sitti sabore je tui nolabo sibi doj, attani sibi doj, rokkun bile hanjabani bile sibi doj, tui guru dokkina dokke oyede tor. Punyo obode, guru thagur ole Bhogobano dokke. Ei jinissen sige dena dorkar te amar po sabagunore. Ami do sigon oktot guru thagure tengra hutte gora bol dena ba satro jibonot ai sigon oktot mane dogole baj hoi ekko bo bol dena, dogole lele payana gat kuro bol dena, ini do amiyo soyong bol de sitturore. Ami hoi jeye, ami hi bojong oi jeyegoi, ama jinghani ini hi pongu oi jeyegoi, hono bikolango oi jeye noi. Borong guru thaguror proti je ekkan sroddha, seba bhab thana dorkar. Ami je siccho tar proti ekkan sroddha sob somoi mada longeye, obedient ona dorkar, se nomrota jinissan, ohongkar neye, moitri sroddha jinissan ami sikke de. Senottei mor ecche jidukko songsarot ama hoda bujiye manuj agon, sigunore hojoli olode. Guru thagur bare te bana beton pai, sorkare beton de, tar sen profession lega sige de poribo, sen do ekkan mui dilung tui lole e babotte, se babotte tui dile mui dilung e babotte, sen ekkan selfishness, sartho. Sroddha jinissan hoi sot, manyo gunyo jinissan hoi, manobota je ekkan meye doye moitri koruna jinissan, sot bhabona jinissan do nei sale sot. Senotte ami bekkune guru thagurore, soyong mo guru thagur no ong nole mo pobor guru thagur do, mo jibor guru thagur do. Mo pobore jonmo de, pobore jibore do te ABCD ek okkor di okkor jittur pare sige dette. Senotte mastoror proti sroddhagan gobin thana dorkar. Te senotte mor ecche hoda olode songsaranot ecche manuj jotoi mane iye odon, sikkito odon, ekkore bile birat birat degree holder, PhD, scientist bile odon doi. Mongol grohot jadon, sananor moddhe flag hubi elakkoi manoppune, hoto hissu develop ode ode jadon. Eto hissu develop gotton, ek jagattun ek jagat 1 second-o bidire hoi kilometer lunge paregoi. Se dhoronor jontro tontro banadon, hoto hissu develop oye. Hintu tobuyo do maramari, hanahani, hahi, hutteri, pijum, oggenani do din din je bare. Hitte? Morality je ekkan jinis nei henette manobottun ajkal. Sot bhabona, sodachar jinis homi jeyegoi henette munichorottun. Moitri, koruna, meye doye, sroddha, borjonor proti, manyor proti ekkan compassion doye, ei sot bhabonani homi jeyegoi gudige. Manuchun jotoi sananot jadon, joto mongolanot, jotoi jadok na keno, develop odok na keno, hintu din din munichoror do tobuyo se omanusik, manjore manjore hahi, hajabaj pure pura, puro puri, moyen ole olo, manuj mone ole mottok, e dhoronor durbhabonagani, bojong character-ani barer na din din. Senotte amattun bana degree bo noi, bana lega poragan noi. Se loge loge amar morality, sodachar, doyelu, manyor dukkon buji parana, manyor piregan buji parana, manyor je mojburigan, manyor je problem-an nije soyong feel guri parana, ei jinissan, emotion jinissan munichorottun lagibo. Doye meye sroddha seba gorana je ekkan jinis, se jinissani amar prottekor dharona, dharon gorana, aro amar posaba coming generation-unoreyo jittur pare seba dena, seba gorana dorkar. Ecche Teacher Day, 5 tarik September mas 2022 Ingreji. Bharodor sidu ei dinnore Guru Thaguror proti somorpon gora oye, Guru Thaguror proti sroddha gurinei guri ei dinnore somorpon gora oye. Ei Teacher Day moddhe mor ekkan. Ecche ami songsar hoto hissu berana, hoda hoi parana, hoto hissu gyan buddhi jittur, jar jittur ekkan hulona. Iben odo je Guru Thaguror ekkan onudan na. Senotte guru thagurbore te bana beton pai, mui tare fees dong, sorkare tare bile dukko tenga beton de. Sen doi noi, sen doi ekkan aggressive moitri neye, sot bhabona neye mane. Hoto toda porai, hoto hiju porai, aro no bujonde satro gunore hoto bar bar, bar bar hosto gurinei sigede pore. Goji goji se subject-un, goji goji se hodani honagi. Tobuyo bocchona aja guri guri, dori dori, ek iyettun ek okkorottun ek okkor gurinei guru thagure sigedon, tore sigedon, more sigedon, mo pobore sigedon, mo jibore sigedon. Senotte guru thaguror proti ama posabagunore, soyong ami aro ama posabagunore sigedena dorkar te nomrota, sroddha, seba porayon, ei dhoronor ekkan obedient jinis ona. Guru dokkina dena ekkan dorkar age guru proti. Senotte ejo guru thaguror proti ami sroddhasil oi tarar iyegani bujei. Bhogoban Samma Sambuddhor Sabrahmaka Sutro onusare jibonor moddhe je hono ekko mile ba morot sorboprothom, very first and foremost teacher amar jinghanit bile nijor ma bo ar bap bo, Bhogoban Buddho actually hoyede. Ei ma babe sob somoi bekkani gom bojong horot hidemidi ini sigei di anon posabare. Seni otte te aro bile sikke guru, bile dikke guru, ei se jinisseni aro ami baredi guru pejoi. Bekkuno soman sroddhar odhikari. Senotte nijo bap mayo guru thagur, nijo dhormo guru thaguruno siguno guru thagur. Jigune amare manobota jinissan sigedon, jibonor value jinissan sigedon, sodachar jinissan sigedon. O ektal important sigun olode dhormo gurugun. Sob somoi hojpana dinei je sikkegan, susilan, adorso jinissan sigedon. Santi gurinei hade jei parede se wegan sigedon. Se dhormo guruguno soman mane sroddhar patro odhikari. Te aro lega pora sigedi. Hor pone Buddho gun ononto bile, ononto mane osej, thum no oye, mabi no pacche, immeasurable. Dhormo guno ononto, songho gun bile ononto, mata pito gun ononto, ma babor gun mabi no puriye, sej no oi, boundless, limitless, immeasurable, infinite. Te lastedi Buddho hi hotte, acharyo guno ononto. O je guru thagurune amare sob somoi ekkan gom bidde sigedon, jinghani hadebatte, jinghani tore jebatte. Aro sittun bej je aro je sot guru thagurune, spiritual teacher-une gom jinissan, sodachar jinissan, monanore, porananore santi guri thei parede, hadei parede, sei sikkeni, dhormo sikkeni achoronani don. Sigunor proti ejo deeply ami sroddhar patro. Igunor gunoni bile ononto, acharyo guno ononto. Igunor darai jinghanir amar doran ami bej degidei, sokko tara huli donde. Gorot jormeye janalabo hulile, doran hulile jen baredi dol guri dege. Thik sedokke lega pora, hoto hissu bidde, sodachar, dhormo gyan, sil sodachar, gom achar acharon sigire nide ama guru thagurune songsaranore dole sei paribette bala mondo sei gyanan huli don. Ejo bana bana siyen ta ekkan profession, siye bile te beton pai, tar bile daitto, tar je sigede puribo. Ei bodadi, ohonkar, mogorami, ei aggressive jinissan pele dinedi guru thaguror proti ma bap, siguno first and foremost teacher begottun akke Buddhoi hotte, Sabrahmaka Sutro. Dhormo gurur proti, kormo gurur proti, ei dhoronor dikke sikke gurur proti gobin sroddha ami jani. Ekko teacher-e eto hosto gore, sibere gom na oye, osuk ole hobor dhorana oi dorkar. Mada botha hot hot gole gorer hole teacher-bottun permission magi magai ojayo no poribo. Bile, "Sir, madam, tor jodi madabo jodi ta hot hot gorette, dena bile ekka sibi dong, dena bile ekka thengani sibi dong, hangelo dena bile ekka sibi dong." Bile hi daru lagibo nahi, pani ek goloj lagibo nahi, je hono ekkan jinis. Onek somoyot guru thagur hono bekkun majon no on, mastor oleyo. Taro je suk osuk bibot abot age. O mo guru thagurbo bile bibodot pocche, bare bile onek guru thagur, onek teacher-o olode sara jinghaniyan, even bhikkhu sromono siyani, sara jinghaniyan somajotte ba teacher ei dhoronor lega sige dinei, susil sige dinei di, emon ekko somoy jedong ole buro obar hadaille gorib ondoi tara, naganakke thai, poja biret naganakke thai, suge osuge naganakke thai, ghor giritti naganakke thai. Sei somoyot olode ama guru thagurore jittur pare bhikkhu sromon oleyo sob somoi bhikkhu sromon doineyo tarare nitto seba gora pore, tara poreye danor ugure bajon. Aro onyo iye sikke guru, ei guru oleyo, o mo guru thagurbo bile osuk oye, ba bile abada jinis ekkan dekkong, tare bile dimboi, ba bile osuk oye, gorot bile problem, ba tenga naganakke, ghor dorani bile ekka banga banga age. Agede manuj ole ghor ekkan tuli dena oi dorkar te, gom ekkan bed tare ekkan dena oi dorkar te. Guru doksina e dhoronor nuo bojorot, nuo somoyot, occasionot, suge osuge bisuge tare dan dokkine gorana, seba gorana dorkar te. Senotte acharyo guno ononto hoide. Pittimi songsaranot joto munucchor develop odon, se onumane sodachar, moitri, koruna jinissani do develop noi, din din homi jai oi. Jar phole ecche maramari, hahi, loralori bej oi jai. Hitte? Sei sroddha borjonor proti, gurujonor proti, se jinissan ami sigenot oi guri. Senotte mui ektal sok oyong, Hardoi districtot UP sidu olode ekko guru tagurore senotte suspend gocchon de. Ekko classroomot bejera bejeri te 45 te 50 bojor ekka pokta mukta aro teacher bo. Bang baragan ekka sibe baji dette ekko satrore dagi dagai. Are, sen oporad hi oye? Gom na oye mo boboi guru tagurore baragan sibi delloi, nolabo sibi delloi, adu jorabo piri oyede sibi delloi, hanjabani bile, je rokkun bile sibi delloi, ba daru hini delloi, tenga dinei di seba gore. Siyen gom oye, punyo ham. Tui guru dokkine se dotte, ei dhoronor amattun sen ekkan sroddha po sabagunore sigei dena dorkar. Guru thaguror proti sroddha neye manuj, guru thaguror proti bhokti neye manuj, o se manuj harai progress oi no paron. Nirbano pottan adibette oleyo, Buddhor sikkean adibette, jonmo jonmantoro dugottun mukti obatte oleyo, guru thaguror proti je bhante sromonune guidance goron amare, suge duge sob somoi ades upodes gom sikkean sigei don. Igunor proti dine rede lagi tana dorkar de, igunor proti suge duge sob somoi monanot jaga tana, jaga tan thoi dena, sroddha tana dorkar de senotte. Guru thaguror proti sroddha, seba bhab no thele ekko manuj mukti padeyo hoito tattun. Senotte ejo bap ma first and foremost teacher, bhikkhu sromon aro sikke dikke guru bekkunore ami sroddha jagei. Ecche dinnobot Happy Teachers Day, Bharodot teacher-unore somorpon gora oye. Bek teacher-un jara dedicatedly hoto hosto bitto gurinei guri lega sigei dedon. Bejara blackboard-ot do legi dede baragan sulor na bol pokta manuj. Pressure bola oi pare, diabetes bola oi pare, ekkena bol komjuri oi pare. Ekko satrore dagine dagi mada bukka sibe baje dile, demibo ekka bukke baje dile, bile attani ekka sibe baje dile. Sen do aro punyo oyede na, gom oyede, oporad hi oye? Ejo sale guru thaguronore gome guri sroddha guri, guru thagur seba gurinei, pujo gurinei, tarar proti somorpon bhab gurinei guri ami jinghani hani hoto kisu gom gom occasion ejon jibonot, success din eje, nuo bojor eje, ei dhoronor jinis eje. Se somoyot guru thagurore idu tulona paile dokkine denagoi, dan goranagoi, ekkan gift denagoi. Ei sroddhaniye sudu iho jinghanit suk no dibo amare, jonmo jonmantoreyo suk dibogoi, seba ekkan dangor jinis. Bek poran bolar gyan jagok, sot bhabona jagok, monor poranot moitri, koruna, sroddha jagok, eke opore moitri, koruna, hojpana jinissan jagok. Bek poran bola sugi odok. Happy Teachers Day. Mor ma bap hoite jidukko guru thagur, bhikkhu sromon hoite, iskulot hoite, jara more ekkan gyan duon, igunor proti mor gobin sroddha ecche dinnot. Happy Teachers Day.